Maya pa sisilimpu kaya katamungan. Biyernes ing kadwampulot Domingo ning karaniwan na panahon, pag masusyan tayo po ngini king banalamisa. Pagkiabetala po king kaya katang kapag masusyan king banalamisa ring makatuking intensyones. Para king kapasalamatan daring makatuki, Brown family, Jim and Christine Bata, Lito and Lori Sapanta, Marlon, Joyce, and Ira Takdol. Para king kapasalamatan king Aldoning kiabaitan daring makatuki, Manolita Manol Pasyon, Angelita Y. Martos, Manuel Luis V. Dueñas, Manny Garcia, Terry Lancy, Carlo Angelo Lapera, Adrian Paul Sarmiento, Danilo Razon king kayang 63rd birthday. Para king personal lakayadwanan daring makatuki, Jenna Nikdauco, Catherine and Tristar Soto, Christine Sotelo, Giancarlo Tubig, Herminio Lynette Nucum and family, Mark and Michelle Rivera, Jeremy Robes, Eleanor Ventura, Arman and Mariette Nang, Mark Homer Munoz, Bernie Baby Henson and family, Phil Janet Castro and family, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Maria Maida G. Luta, Joy Espino and family, Patrick and Sara Gokwenko. Para king malagwang kapaldanan daring makatuki, Margie Sevilla, Andres Jose Villar Aguas, Corazon Wong, Paquito Flores III, Wilfredo and Amelia Navarro, Carelia Ann Navarro, Natividad Buan, Lisela Samana, Ignacio Boy Ocampo, Jet Castro, Joanne Pamela Nang Sison, Adelaida Manyala, Rene Santos, May Cabrera, Jacqueline Nethercott Sembrano, Father Edwin Belay, Eledora Balingit, Divina Gracia Carbunco, Jocelyn David, Ron Engersol, Mark and Michelle Rivera, Ricardo Nogoy Sr., Baby Shaina Lorraine Hope Matito, Basilica Binuya Quesada, Angelo C. Quizon, Edel Umlas, Cyril Blue L. Galvez, Elor Vitug, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, at ding hanggang kakaluguran at kamag-anak ama sakit. Para king alanganggang kapainawan ding kapatadtamong miyang unabye, Manuel Crisostomo, Darren Mary Jan Ronquillo king kayang death anniversary, Aurora Sangalang, Josephine M. Galura king kayang first year death anniversary, Grace Ponce between 10 death anniversary, Eduardo Villar first year death anniversary, Claudita L. Tolentino, Soledad Placides, Clarita Magcalas de la Fuente, Enrique Capulong, Teresita Banag Nogoy, Rico Calilong, Godofredo Jesus and Nenita David, Soylo Seferina and Lourdes Cunanan, Annette and Antonio Sicat, Arnel and Peter David, Vicenta Martinez Abero king kayang first death anniversary, Alicia R. Luna, Rufino Bucanig Sr., Karen Joel L. Tubig, Luzon Ocampo, Rodale Olea, Christopher Glenn Binuya Quizon, Henemino and Asuncion Umlas, Luciana S. Olalia, Faustino Santa Maria Jr., Elena Parico, Maria Teresa Morales,
Vicente and Ellen Tamtangco, Magno and Francisca Hipolito, Alejandro and Milagros Resurrection, Alex Resurrection, at din sa Blang Kaladwaking Purgatorio. Talakad tamo po at makyabe ikanta indalit apamuklat. Alang panahuna ginubuhat ka, Himbalang panahuna ginusampan ka, Kanelot kaurang ganawang kaspupan, Tula mo o ginuki puso ko sa Ilagyon ng igpampo ng anak, panimbalan ng Espiritu. Amen. Ang Ginoo manatili kaya kayo nga. At kaya ka antimorin. Maya pa sisilim po. Maya pasisilim po amo. Maya pa mauran na sisilim. Yan pong isang ngiti, pasalamatan tayong Diyos. Ing grasya ng kaya katang panalangin. Birthday na po ng kaya katamong PPC President, Kong Manny. Salamat ing grasya ng Diyos. Ang Diyos buri na maging tang mabiyang ing kaya katamong kasuywan. Mabiyatang mabiyek, king pamamiyatamo king sarili. King yatang pamanyimba, pamanyuyo, at imbiyata kayong pamilya at obra. Kaya kay bala mo, malangitang butol nga napinitang mumunang pamamasa. Sana may kalaman tamo, o may ka-espiritu, at may kabiye, king katang kasalpantayanan. Karing panahon, ay bala mo, latang gana, king biyata mo, latang gana king kasalpantayanan tamo. Tanggapan tamo yung pakalulo ng Diyos. Itangan po, Magkumpisal ko king Diyos sa mayupayang tutu at kaya kayo kapatad. Huling mi kasala kung bina, king isip, amano at dapot at miyayaliwang kakulangan. Huli nito ipanigapuko kan Santa Maria ang Kapilanman Birhen, karen sablang anghel ampon santo. At kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko kin Diyos sa ginutamo. King Diyos sa may payang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapataw din ang kasalang tamo, idala na tangan sana, kimbye, alanganga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Malalangin tamo po, isipan tala rin kaya katang intensyon, isipan tala rin kaya katamong panalangin para king misang iti. Oy paming at yubanwa, ing lugod ng tangka, ning kaya kang kabyasnan, mi katawan niyang tao kang Jesucristo, at elilanme ing kaselesaya ni ketang, meto ketawan, kapamnatan ning kayang kautusan ning ganap palugod. Manano na sanang ing pamantad mi, kaniting kautusan, yadyan na kami mo naman sana, ing kaya kang kabyasnan, at yatad na kami king kaya kang kaligtasan, king sikote ning yato. Itiyadon mi kapamlatan ng Kristong Ginoo. Amen. Liturhiya ning Amano. Masangibot king libro ning propeta Ezekiel. Dindam ko kis sarili ko, ingatsuk king mayupaya ng harapan ning Ginoo. At tinaid na ako ning espiritu na, at dela na ako king libutan ning kapatagan. Amit mo karing butol daring tao. Linibot na ako king kapatagan, at ikit ko la rin da kalabutol a tao. At malangin na lang malangin, yan ka na ako. Anak ng tao,
malyarla pa kayang niya, reting butol? Nga na kanako. Peke ba't ko, ginong Diyos, ikaw mo'y bukod, makibalo kanyan. Nga na kanako, magsalita ka kareting butol. Sabihan mo kareting malanging butol, king makirandam la, king amano ning ginong. Sabihan mo karela, king ako, king ginong Diyos. Sasabihan ko karela, pagkaluban da kayong pangisnawo, at may kayong pasibayo. Di nanda kayong amad, ampong laman, at balutanan da kayong balat. Di nanda kayong pangisnawa, at biyayan da kayong pasibayo. Kani tayo, akilala, kaya nga akong ginong. Inyapis siya ko itang inutos na kanako. Habang magsalita ko, may karandam kong kaluskus, at migmula lang milapat-lapat din butol. Habang magumasid ko, ikit ko lang mirinan amad at laman ding butol. At may balutan ng laking balat, dapat ay lamangis nawang. Yan aning ginong Diyos kanako. Anak ng tao, magsalita ka kingangin. Sabihan mo kingangin, kingin ng Diyos, utusaning datang iba't ka rin miyayaliwang direksyon. Bang pangisnawana nala, reting mete katawan, at biyaya nala. Inyapis siya kung itang inutos na kanako. Linog ka rin katawan da, impangisnawa, at may biyalang pasibayo, at tinalakad la. Metong lang binang maragul, akatipunan na sundalos. Nga na kanako ning ginoo. Anak ng tao, may ngari lang may malena ng Israel, kareting butol. Sasabihan da king malangi na lang, alalang bitas ang kapanayan at paintungulan. Inya magsalita ka kareng may malen, king Israel, at sabihan mo king aking ginong Diyos. Ibuklat ko la rin karelang kutkutan, ilwal ko la at iuli ka rin bansang Israel. O tangabuklat ko na la rin kutkutan da. May kutkut la king kanakong memalen at alwal ko na la. Akilala ra kanito, king apang ginong. Ibiye ko yung pangisnawa ko karelo at pasubliang ko lang niya at pabustang ko lang manukunangan king sarili rang bansa. Kanitara akilala king apang ginong. Kaya nga ako kung daptan iti at tunay daptan ko. Ako ing ginong ing magsalita. Nga mano ning ginong. Salamat, King Diyos. Pasalamatan ning ginong ing lugod na alanangga. Pasalamatan niya ing Ginoo in lugod na alang angga. Basta niyong din kayang liniktas ing ginuyang karelang Korean. Detang kayang kinabus karing karelang kasalang. At iba't karing niyayaling mang labuad. Tinipunongan manibat keng aslagan at albugan. Para laya at mauli. Pasalamatan niya ing Ginoo in lugod na alang angga. Ating may ngalili king disyerto. At may nakit karing petuknangan. Dano at kau ing karelang delanan. Pati kapanayan de megisan. Pasalamatan niya ing Ginoo in lugod na alang angga. Kanina minaus la ring Ginoo, uling ning kasakitan, akarelang daralanan. At linigtas na lang, king gibit ng kabilyan. Tinayid na laking matuli dadalan, balang miras king syudad, amalalari lang pituknangan. Pasalamatan niya ing Ginoo in lugod na alang angga. Uli ning alang ko pasing lugod na. Ing Ginoo, sukat ding pasalamatan. Alang-alang karing malang kayang depatan para karela ngan. Ang gakimbisay taong mau kaya yang painuman. Ating taong danupan karing mangaya pabagi kaya yang pakabsyan. Pasalamatan niya ing Ginoo in lugod na alang angga. Talakad tamo po bang parangalan ing mayap a balita.
Magsalita ka, O Ginoo, makiramdam yo in talasuyo mo, at ilukya ka ring amanong babyebe alang angga. Ing Ginoo manatili kaya kayungan At kaya ka antimuri. pamamasa king may pabalita agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Mitipon langan ding pariseo inyang abalitan dang makanano na lang apatahimik Jesus deng Saduseo. Ating metong karela totong biyasa tungkol kim batas mengutang niya king Jesus pag pakirakpanan nga na. Maestro, sano ing peka marangal diling kautusan king batas? Pegibat ng Jesus. Luguran me, ing ginung kaya kang Diyos, ing mabilog mong puso, ing mabilog mong kaladwa, at ing mabilog mong kaisipan. Yan ing peka maragul diling kautusan. At ing kadwa, kawangis niya mo naman iti. Luguran me ing kapara mong tao, anti mo ing kaya kang sarili. Keting kareting adwang kautusan karinya manalumpakan, ing mabilog a batas, anti mo rin ing turudareng propeta. Kapatading may pabalita ni kaya katang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Kilagyoning ikpampo ng anak po ng banal na Espiritu. Amen. Makanano kang manaral kareng malanging butol, preaching and prophesying to dry bones. This is what God asked our prophet to prophesy over bones, dry bones, to hear the word of the Lord, says the Lord to these bones. See, I will bring spirit into you, that you have come to life. Makanano kang manaral kareng elamu mete, butol na lamo, adem butol na reni, malangi na la. As if it is saying, that is referring to the people of Israel. Alalang biye, alanong gana, antila mong butol ang mga langi. How do you preach over these dry bones? Preaching to a lifeless, where there is no reaction and where is no response. Potambala mo lamakibat, alanong pakyalam king malalyari. Siguro sumakanyan, bala mo makapagal. It's very exhausting and also very disappointing. Wala mo itang manaral ka pero alang malalyari, yamo naman, alang pamagbayo. The dryness of the unresponsive community must be a challenge even to our church today. Emo po kanitang panahon na ning libro ng Ezekiel ay ginuaw sa ning manaral ing metong a propeta kareng buto la malangi. Pwede mo naman kempisang bantangin at tiga mong manaral kareng butol a malangi alang biye. Alang gana, alang motibasyon. There are lifeless communities. Kanitang seminarista kami, at kaming kareng teacher mi, aus mi kaya, frozen delight. Bali po yung frozen delight. Itang makatiman niya, ito itang pangatiman na makeup mo, itang makatiman itang lipstick. Pero naman talaga makatiman. Kabat ang buwak na ang frozen niya naman, mata siya pong makanyan. Bala mo maka-spray net yan. Gagalo. Kabat ang lipstick na mga. Ang yang Miley, frozen delight. Wala mo, itang tima na, naman totoo. Naman talaga masaya. At kami naman nausan ganita seminarista kami, super dry. Aliwa naman to itang bira super dry. Itang super dry, super langi. Miley, Makiabe, Miabiru,
masaya. Where there is no life. Imbiyata mo, dakala taong makanyan, dakala komunidad makanyan. Super dry and frozen delight. Without acceptance and appreciation in a relationship, there will be no life. When insecurity is high among neighbors, even in our church and community, o tambala mo, ipagkumpara tayo sarili taking balang metong, alang ka biye-biye. It takes self-confidence and self-assurance to accept and welcome one another. Kailangan tayong tanggapan ng balang metong, antimonong makananuya. Kaya tayo kukumpira kay katamo. Kaya tayo kukumpara sa salita mo karing haliwa. Yung mga komunidad na walang kabuhay-buhay, walang sigla, walang gana, walang kahulugan. It's lifeless as a relationship. A lifeless home. Potang atsuna ka kembali, ala ng gana. Kanya-kanya siguro, kanya-kanyang Manalbe TV, kanya-kanyang pamangan, kanya-kanyang schedule. Ako may pagkwento. A lifeless relationship. At chuya, yang alayo, yan naman. Even a lifeless workplace, pati kayang obra. Alang pakialaman, alang lugod, alang pali at biye. Even a lifeless church, pwedeng kaya katang pisamban. Bala mo, sisimba, butol lang malangi. They are like skeletons without life. Pwede pala itane. Pero in Diyos, agkat nakatapa mo rin, manaral, mikabye, in kaya katang kasalpantayanan. Where there is no acceptance, there's no life of an unwelcoming church and community. When we doubt, potang mipagduda tamo. When we have rumors, potang mas mumuning chismis, ang kapanyiran. When there is backstabbing, potang makagulot siya, sisiran niya at sasabihanan. When this dominate the culture of such community, it will be lifeless. Mateya at mateya, potang manimunay ng emayap. There will be less volunteer, ala ng makyabe, ala ng bayong members. There will be less goodwill, ala ng sasaw. Authentic leaders will rarely emerge. Ala ng bayong leaders, ala ng bisang manimuna. This kills community life. This kills relationships. This kills the life of the church. And how do you bring life to a ghost town? Tambala mo, ausan ng ghost town, itang ala ng biye. Ating tao, ating bale, pero ala ng tao. Bala mo lang tao. And how do you inspire? And how do you bring spirit of a new life? Mga nano mong bibiye pa si bayo, ing bayong biye. Siguro ini, atsuya keng ebanghelyo. Kasi ko kwento kaya kayo, ing mumunang pamamasa keng Ezekiel. Siguro akit tayo, mga nano men denan biye, ing meto nga komunidad, makanano meng denan biye ing pamilya, makanano na denan biye pasibayo ing bayong ing relasyon. Nga na ning Diyos, you shall love the Lord with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the greatest in the first commandment. The second is like it. Kalupan niya ning mumuna ing kadua. You shall love your neighbor as yourself. Luguran mo ing kapara mong tao, nung makanano may kaluguran ng sarili mo. Potang lulugad kang todong-todo, potang bigay na bigay ka, king kaya kang lugod, king pamamiyap kang sarili kang kasuyuan, may kakabiye. To love entirely, to love with all that you have. Nganapin ng anak, todo na ito, todong-todo. Talagang bala mo, tatayamin kaya gana-gana, King Diyos, at kareng kapara mong tao. Makayawa po ini. Those who give their best, inspire the dry bones. Detang malangi, mikakabiyela. And they give their all to give life. Passionate people with their inspiring witnesses are contagious. Malayo, ing makayawa, ing COVID-19. Makayawa yung COVID-19 na po yung Omicron. Pero makayawa mo naman po ing matulang tao. Potang maili ang maili, sasagakgak ya, masayaya, masipag ya, malugod ya, todong-todo yung kayong gagawan, bibiye, ba? Makayawa, makabiye. Inspiration is viral
and spreads like wildfire. Ing inspirasyon, potang yung espiritu kaya ka, bala mo kayong charismatic, spirit life, community. Bala mo, bisa lang tugi kaya ka, bisa lang makyabe, bisa lang makiramdam, bisa lang sumaw, bisa lang mag-volunteer. Sana itamo, din ang talang biye, din malanging butol, king kaya katamong komunidad. Love God and love your neighbor with all that you have. I pray that our community will be fully alive and an inspired community. It will be full of life, initiative, creativity, and self-giving. To love with all your heart, with all our soul, and with all our will, and with all our mind. Iti imbitasyon ng Diyos. Yarintang sisimbahan na ka. Yarintang may binyag kang anak ng Diyos. Tamo mo patil-til-til-til. Ibahabad ta na, let us immerse ourselves. Ibiye mong todong-todo. Ingkaya kang kapasidad, kingbiye at tula. At iti migising la rengaliwa, migising la pamimanman, de tangalanang biye, mika biye lang pasibayo. De mga laging butol, biden lang espiritu, laman at biye. Kanita pong direktor ko kesa ako, ati kaming Christmas party, banwa-banwa ati kaming contest, para mo masaya. Nangyari, dita kami naman kanita, may kita mi 60. Mag-divide kami, divide mi ng 4 na grupo, kaya 5 grupo. Ati kaming contest, may ano ang contest, masaya mo. Tang pang Christmas party saya. Misan, year 2000 yata, ginawa kami, Miss or Mrs. Sakop 2000. Ha? Atin mo naman, Mr. Sakop 2000. Ha? Medyo mig kaila po, mig contest la po. Miyaliwa pong gimmick-gimmick, bang na sumambot na po. At ilang metong contestant, iya po yung piyakamatwa, karing Mago Brahmi. Den kalaban anak la pa mong accountant, anak lang mong community workers, anak lang ba yung graduate, den kalaban oneng iya matwayan dili. Oneng din nga anak-anak, biyasa naman biyasa lang tumerak, biyasa lang magkanta, oneng marinela. Itang duko-dukula, teterak la bala mo lalanggana. Kabisnan din naman, pero bala mo marinela, alalanggana, mikakunula, unang ita pong peka matwa. Bigay na bigay yung terak na, beko, yung digdig-ditang kayang, pepatiktik niya po itang kayang dance number. Ba, terak na yung terak na yung terak. Palakpakala rin tawa, no, kasaya. Kaya rin na pong tinerak, sabi na, maliya po itang song number, palitan niya po itang kanta nga na. Ita palang tinerak na, aliwaman talaga itang pinractice na. Ita palang side B, yung pinractice na. Talaga pinalapak na kayo na naman po. Pepatigtig din po itang metong, tinerak na naman, yan naman yung step, pero bigay na bigay po. Matwayan dili. Matwayan dili ka rin nga, Mago Brahmi. Bali po, enak man judge, ako judge, uling manalbeko mo. Yang sinambot. Peka biyasa ya, eko balo. Peka magaling yan tera, eko balo. Peka malago ya, eko balo. Pero yung Mrs. Sakop 2000, bakit po? Makayawa yung kayang pamamaya sarili. May sayaya yung Christmas party mi. Pinalakpak lang makasikan din tao. Gugulisak la pa rin kaliwa. Ano kaswelo, pati rin kalaban. Bakit? Bigay na bigay ya po. Dinena ng biye. Yung kaya kaming Christmas party malangi. Hindi kaming Christmas party mag-nervous. Ang popaytang masyadong conscious kaya sarili. Kapatad, nang kailangan mo namang kalingwan tayo sa sarili mo. At ang bibigyan mo yung sarili mo lubusan, mawala ka kitang espiritu ng Diyos, ang matulang, mabiye. Ay, kami gagana, pota na, sabihan na rin aliwa. Ay, pota, nano pa yung ala. Kaya kami gagana kauling, bibigyan mo yung tula mo, sarili mo, todong-todo. Hindi mo yung pamaglugod ta kayong Diyos. Mit mong kaladwa, mit mong kaisipan, mit mong sikanan, at mit mong puso. With all your heart, with all your strength, with all your mind, and with all your soul, luguran tayo ang kaya katang biye. Luguran tayo ang kaya katang Diyos. Luguran tayo yung balang metong. Nung kanita, mikabiyata mo. Deng buto la malangi, migising la, at mibiye-biye la.
Ilagyo ni Pampo ng anak, panimbalan ng Espiritu. Amen. Talakad tamo po. Ing lugod Kristiyano, alayang kilala ng kondisyon. Kailangan niya pa among luguran, ding tao, antimo nung makananula. Manalangin ta kayong Diyos ba ni bukalat no rin puso tamo, king tune tutong lugod Kristiyano. Nga tapong makibat, Ginu, ituro mo kayong lugod. Hidangan po. Ginoo, ituro mo kayong lugod. Para kayong Santa Iglesia, kalingwa na sa insablang pamiyaliwa, pilatan ding lahi, kultura at sablang pangatao, at iatad ni ing kabilugan ng mensahe, ni ing kaligtasan Kristo karing anggang tao, ipanalangin taking Ginoo. Ginu, ituro mo kayong lugod. Para ka rin sablang kompositor ding kanta, dikil king lugod, at alastas dasana, king ing lugod, mirarasmigit e palak ka ring romantikong amano at pangalakot kawa, king pansariling pita ning laman, ipanalangin taking Ginoo. Ginu, ituro mo kayong lugod. Para ka ring magdulap king tune lugod, miraslasana king malapit, apamikasamak kang Kristo, ing dibinong lugod, amikatawan tao, ipanalangin taking Ginoo. Ginu, ituro mo kayong lugod. Para kya katangan, ing matatagtang kapaniwalan, king pangasubli ng ning katawan, at aguyod na katasana king aldo-aldo tang pamibebe, at ayatad na katamo, king pamananggap at pamaglugod ka rin sablang tao, antimo nung makananula, ipanalangin taking Ginoo. Ginu, ituro mo kayong lugod. Ngeni po, adwan tamo in sarili tamong kapagnasan. Oy paming at yubanwa, tutumo kayong kaluguran, inya tinubod me, ing buktong mga anak para mate, king krus para kay kami. Ituro mo kayong lugod, antimo nung makananong ika, ating kaya kang anak, ating Espiritu Santo, mikakalugod kayo, kingalanganggang manatiling metong at Diyos, samantalang gagalangan ng metong at metong, itimit mong kababan, kingadwan mi kapamlatan ng Kristong Ginoo. Amen. Liturhiya ng Eucharistia. Manalangin kayo kapatad, bandating kaya katang daon, matanggap lara pa rin Diyos, sikpang mayupayang totoo. Tanggapan sana ning Ginoo iting daon karing gamat mo, king ikapurit ikaligaya ning kayang lagyu, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, gagapanan mula, iting pamigdaon mi, anting kapamintuan, king kaya kang amano. Dinisa na tibayo na kesana, at tarian kingalangangga mong kayablasan. Itiadon mi kapamalatana, Kristong Ginoo. Amen. Ing Ginoo, manatili kaya kayungan, At kaya ka antimurin. iyat nayo rin puso yo. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayo in Diyos sa ginuta. Iting karapat dapat at matulid. Tunay pin karapat dapat at matulid ing pasalamatan na kang parati. At luman ka rin o ikpa, Diyos ingalangang at lubos mayipaya, kapamalatana ng Kristo ang Ginoo. Kaya binayo mo yung sablang bagay at dininan mo kayong dake ing kaganapan. Bistaman Diyos siya, ninubas niya ing kayang sarili, ing kaligtasan at kaligayan, kapamilatan ng daya ng mibubukay krus.
Inatad na ing kapayapan king yato. Pulinita, mi parangal niya babo ring sablang lelangan, at making pagmulanin ning biye alanganga karing sablang susuyo kaya. Inya kambe ring sablang koro, ring angel karing banwa. Daralit mi kaya kang ligaya lain makyabe king alang tuknang dang pamamiyak purian kaya ka, at ngan kakanta. Diyos may kaya, inuin mo ang ilabat kita, gaya, Hosana, Hosana, ikakatas sa tasan, may daratang layuning Ginoo. Hosana, Hosana, ikakatas sa tasan. Tunay kapin banal o ikpa, igang panibatan sa blang kabanalan, kulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa naratingayin king espiritu mo, ban para kay kami, malyalang katawan, daya ni Ginaming Jesucristo. Baya mi daon kusang lupking pamailasan at kamatayan, kingwaning tinapet pepasalamat sa keka. Piraso ne at binyene karingkayan disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at karanye. Iti yung kanawang katawan na may daon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't ng apunan kingwaning kalis. Masibayang pepa salamat kaya ka. Binyaning kalis ka rin kayan disipulos nga na. Tanggapan niya iti ikongan, minumko ka niti. Iting kalis ng anakong daya, indaya, nimbayo at alanganggang tipan, amibubu para kay kayo at para karing sablang tao ban kanita, mi patawaran laring kasalanan. Dapta nite, bilang kapigagan na kanako. Ipasyag tayo yung misteryo ni kasalpantayan. I Cristo meteo, I Cristo mebieyo, I Cristo mabieyo at datangya po. Inyang ini gaganakan mi o ikpa, kamatayan pamanyubli ng mebya ng anak mo. Daraon mekeka, tinapin ng biyat kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, pepalyarian mo kaming matampang talakat arapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, kingi kami ng sanang may sulusulok ing kataong na daya ng Kristo. Tipuna na kami at igmedong ng banal na Espiritu. Ganakan me o ikpa, isang iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap keng lugod kambe ng Francisco, kay kaming Santo Papa, Torrentino, kay kaming Arsobispo, ding sablang pari, ading sablang mabiyeng, bibiyeng ing karelang sarili, king kaya kang Santa Iglesia, lalong-lalo na kaya kaya kaming parokya, kaya tiking Banala Cruz. Ganakan mula ng baning kapatid ming pepay naon at manenayang subling miye, ading sablang meyango abi. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga. Pan kaya ng Maria, Birhen Induning Diyos, San Jose kay aming esposo, ding sablang apostol, ding sablang santong, tinupad king malmong kaburian king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristo, kaya kanganak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ikpang mayupayang tuto, kagom ning balal espiritu, pupurian dakat parang alan, manggaman king alanganga. Amen. Mausta king Josig pa, karing panalangin, hiro ng Jesus kaya katan. Isang pangilagyo mo, tatangke kami, kayarian mo, ibalik manilog mo, ketiking yato, ating banwa, ibalik manilog mo. Ikakanan, inalo, siempre kami, siempre
salami kera, aning pamamatawag ni. Taring kasala kami, Ebuke ipay sa uking tuso, tunay kabusing maro. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok. Malugod mong ipagkaluping kapayapan king panahon mi. Pangking kasaupan ni kang pakalulu para ti kay mikabus king kasalanan. Miligtas king sablang kaligaligan kabang maninaya kami kang bening maligayang kapanaligan king panyatang na Jesucristo kaya kami talapangabas. Uling kaya ka, ing kayarian at ing kayupayan, at kindigaya manggaman king O alang-angga. ginuming Jesucristo, sinabi karing kaya kang apostoles, king kapayapan lalakon ko kaya kayo, king kapayapan babiya ko kaya kayo. Emo sa babaligdan ni kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo'y kasalpantayanan ni kaya kasanta iglesia, at pamayapan may ang pangbilugan nagpangking kaburian mo, ika may bibiyan maagari manggaman king alanganga. Amen. Bali po, bilang pari, may expose ko po karang miyaliwang sisimbang Katoliko, miyaliwang bansa. King Vietnam po atang makibatla, king ginuma natili kaya kayo, the Lord be with you, and also with you. Ano? Talaga pong mag-reverberate. Nung dadalang ka kayo, damdaman mong makibat. King India, tinunan pong Katoliko, King India. Watang sisimbahala, nakasikan yung pakibat da. Masikan. Mga pakirot ko, patang kung sinabi mong, the Lord be with you, and also with you. Ang lalo na po karang Afrikano. King Africa, po tayo sisimbala, magkantala. Daramdaman nung lalabas ka kayong kendalan. Daramdaman mo rin magkanta, aliwa mo rin choir. Deng tao. Mabiyeng mabiye. Karang Pilipino, sabi yun, ginuma natili kaya kayo. Kaya't nayo rin puso. Alam biye. Hita-hita mo na mo, papatin ang biye, tsuta na mo rin kaya, niya wari po. Kapayapan yung, ibiyatay yung kapayapan king balang met. Ngayon, may paglalaw eh. Diyan tamo pong biye, bala mo, butol tamong malangi, nga ning ibang mo na pamasa. Ibiyatay yung buong puso, buong katawan, buong. Kaya tampa maglugot king Diyos at balang meto. King kapayapan ng Ginoo, manatili sana kaya kayungan. At kaya ka, antimurin. Mexican bagya. Mabiyeng mabiye tamong ibiye king kapayapan kareng kayabet ang sisimba. Kapayapan po kayo. At mo po tang mag-basketball, gugulisa ka lang gageni. Daramdaman ko. Po tang mag-basketball hanggang alas 12, daramdaman ko yung kwarto. Kaya katamo siya yung apong Ginoo, kaya ngarap tamo, time daramdaman na siya. Kordero ni Diyos, sa milalako king kasalanan ng yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yatu, ibigay mo kaya kami kapayapan. Yung kordero ni Diyos, ni Jesus sa milalako, king kasalanan na ninyato, noon na ring mayaws, king apunan na ning kordero. Ginoo, e ako matampang tanggap kaya ko, dapot yagkas nga'y amano mo, kumayap na ako. Dapot ay espiritual pang makinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, ingatyo ka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka, may king sablang bagye, at pagnasan ko intanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening pinandit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, wala mo wari at yuka ka rin, at pakisan metong ken lubusan in sarili ko kaya ka. Emo sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko kaya ka. Amen. Ino ng pasuko, yang mga to, ikakulangan, kapinagon, eko kakisa,
Talakad tamo po. Manalangin tamo. Hoy paming malugod, pagkaluban mo keng pamangan iba't banwa. Parati kesa ng manamdam danop para king tinape ning biye ating kalis ning kaligtasan. Itiadon mi kapamilata ng Kristong Ginoo. Amen. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo na. At kaya ka, antimurin. Bendisyonan ako ning Diyos, bendisyonan ako rin kaya kayong pamilya at kaluguran. Ilagyo ning pamparingan ako. Panimban ng Espiritu. Amen. Keng lubusan tamong pamaglugod king Diyos at kaparang tao. Pidenan sanang biye, kaya katang kasal pantayanan, at kaya katang pamiyabiyate. Ing misa, midaw na. Salamat, King Diyos. Pagkanta